ta e di dos aña consecutivo cu Cas di Cultura ta presentando un Pride Celebration. Aña pasa e tabata mas chikito, nos tabata den lobby cu un viewing di un videoclip di un production company na New York. Dus nos ta conta cu 40 hende aña pasa, e aña aki nos di hey, ban haciel e mas grandi. Dus nos di, nan e idea a nace di Pride on Stage. Dus pa prome biaha riba e scenario di Cas di Cultura nos no solamente tabatin LGBTQIA plus artists y allies, Pero tambe pa prome biaha nos tabata tin drag queens riba e escenario aki na na Cas di Cultura. Tremendo Anto un outpouring di bon feedback di e pueblo. E ta increibel cuanto hende a share tur e informacion riba social media, a tuma contacto cu nos, puntra nos, Hey, pero kico esaki ta bay ta eigenlijk? Anto nos a splica nan cu e ta un Pride Performance Concert, dus no solamente e ta drag queens so y e LGBTIQA plus community, pero tambe artistanan cu a trece nan talento, anto nan a celebra esaki grandemente door di canta diferente Pride hits di throughout the ages nan manera Queen, David Bowie, Cher, Lady Gaga y hopi mas. They can't stop you, block you, nor mock you. They envy you because you are strong and they can't be you. You fall down, get up, skip and hop through, kicking down doors for others to walk through. You have a purpose. Sí, manera por a wak e audiencia a goza di e anochi aki. Nan a gosa no solamente artistanan ku a hasi kantikanan, pero e drag queensnan kon e aseptashon tabata ta pasobra drag queens ta un arte, e ta un disiplina riba nan mes. Nan a train simannan, lunasnan largo pa nan por trese nan talento, pa nan por baila riba e hilchi halto, pa nan por prepará, transformá nan mes den e queens ku nan ta naturalmente. Dus e pueblo a risibí nan ku hopi gratitut i hopi aseptashon i nos lo ta ei bèk. Otro aña atrobe na Cas di Cultura den mesun luna di Pride cu ta juni.